بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Lmutatabiɛin iɛizzen daxil wa xarij ard lwaṭan, ijj n ttaḥiyya tameqqrant zi uma-twem Sufyan Ssanitati, zi lmaṭar uɛarwi. Lmaṭar uɛarwi tuɣa iǧan qibla i listiqbal n ljariya-nneɣ iɛizzen itirin di Urupa. Lmaṭar uɛarwi tuɣa d-issifen aṭas n aytmatneɣ itirin di Urupa, walakin ḥaliyan rxu حان وقت المغادرة. Neccin as nini ṣafi yiweḍ lweqt i di ɣa awyan aytmatneɣ n ljariya. Ṣafi aktariya rxu ṭṭiyyarat min d-itasen drus, walakin min itɛeqqaben aṭas, aṭas, aṭas. Lmuhim, ana rxu ɣer lmaṭar, ggiɣ-d ijj n zziyara danitati. Ajwa layliya, haqqum qa txezzam ɣir di lmaṭar. U mamec d awem-nniɣ, aṭas n ljaliya iɛizzen itirin di lxarij, haqqum qa txezzam. Ṣafi qa tɛeqqaben. Tɛeqqaben, netmenna-yasen in ca Llah taɛala, mamec d-usin mliḥ ad ɛeqben mliḥ in ca Llah ya Rebbi. Mamec d-usin sseɛdun in ca Llah lɛuṭla taṣebḥant ak leḥbab-nsen, familya-nsen. Ad ɛeqben mliḥ ɛawed dihanit ɣer diyar lmehjar. Ijj n ttaḥiyya tameqqrant zi uma-twem Sufyan, mamec d awem-nniɣ, Ssanitati, zi lmaṭar Lɛarwi ddawali. Skat, ajwa layliya, haqqum qa txezzam daysent. Taqriban ṭṭiyyarat, ɛla ḥal rxu ḥaliyan marra ad ɛeqbent. Wa d ura d ictan ad tas niɣ wa d ura d ictan ad tadef. Lmuhim, tuɣa manaya tuɣa mutawaqqeɛ min zi kulli, neccin neqqar-as ḍaruri, u mamec tuɣa d-usin, ḍaruri tuɣa xsen ad ɛeqben. Haqqum aytmatneɣ n ljaliya, haqqum qa tɛeqqaben, u daɣ aṭas n ṭṭiyyarat rxu ɣer daxel i ɣa iɛeqben. Lmuhim, ad negg ijj n zziyara, ad neffeɣ ɣer daxel. Wa qa-aneɣ rxu ɣer daxel. Mamec d awem-nniɣ, aɣlabiya n ljaliya-nneɣ iɛizzen itirin di lxarij rxu qa treggʷḥen. Aktariya n ṭṭiyyarat rxu, yeɛni min iteffɣen ktar zi min d-itadfen. Wa ten-issiweḍ Rebbi ɛla xir in ca Llah. Aktariya n ṭṭiyyarat i danitati rxu, ṭṭiyyarat Hulanda d Uliman d Biljik. Hulanda d Uliman d Biljik i danitati nhar-a. U ljaliya qa testɛeddan ḥuma ad ssarsen bagaj-nsen, ḥuma ad hajan, niɣ ḥuma ad ɛeqben ɣer tmurt-nsen wis tnayen, diyar lmehjar. Ad ten-issiweḍ Rebbi ɛla xir in ca Llah. Wa qa-aneɣ ɛad di lmaṭar u nesɛa xuya Muḥemmed. Xuya Muḥemmed, tesɛedda lɛuṭla mliḥ, yak? Lḥemdu lillah. Muḥemmed zi ljaliya-nneɣ itirin di Hulanda, ṣḥab Utrecht. Yak, ijj n ttaḥiyya tameqqrant i ṣḥab Utrecht, mani ma ǧan. Muḥemmed, mamec tufiḍ lajwa di Lmeɣrib? Kulci mliḥ? Top. Iɛjeb-ac lḥal danitati? Wa tiyari walu? Kulci mliḥ. Yallah, ijj n ttaḥiyya tameqqrant i ṣḥab Utrecht, lɛaila Lḥemdi, yak? Lḥemdi, wah. Lḥemdi, ntegg-asen ijj n ttaḥiyya tameqqrant i lɛaila Lḥemdi. Ɛziz-nneɣ Meftuḥ, ijj n ttaḥiyya tameqqrant. Qrib da itferrej dayneɣ, ha? Wah, Muḥemmed qa yeggʷad ɣak, yak? In ca Llah. Ad negg mask a lixwan, wa qa-aneɣ ɛad di lmaṭar. Aǧi-nni tuɣa nniɣ-awem illa aṭas i ɣa iɛeqben, drus i d-ɣa yadfen, walakin rxu ɛad umi ẓriɣ di tablu, dinni ɛad 10 n ṭṭiyyarat i d-ɣa yasen ɛad, tbarek Llah. Muḥemmed, 10 n ṭṭiyyarat ɛad i d-ɣa yasen a lixwan, u 13 i ɣa yeffɣen. 10 n ṭṭiyyarat ad d-asent, 13 n ṭṭiyyarat ad ffɣent. Yeɛni tbarek Llah, ljaliya-nneɣ iɛizzen itirin di Urupa, qa ɛad ggʷan-d ɛad. Iwa merḥba bikum in ca Llah. Netmenna ad tesɛum ijj n lɛuṭla taṣebḥant am tawmat. In ca Llah. Muḥemmed, ḥa nsew ijj n lqahwa, yallah. Haqqum ṭṭiyyarat i ɣa yeffɣen rxu, dinni Bruxelles, Eindhoven, Bruxelles, Amsterdam, Düsseldorf, Rotterdam, lmuhim 13 n ṭṭiyyarat. Waḥed, juj, tlata, rebɛa, xemsa, setta, sebɛa, tmenya, tesɛa, 10, 13. Ktar di tablu-nni, ndar-asen-d ktar. Lmuhim haqqum ṭṭiyyarat lmuɣadira. Tbarek Llah, day aṭas, u 10 n ṭṭiyyarat i d-ɣa yadfen. Allahumma barik, yeɛni 10 n ṭṭiyyarat ɛad i d-ɣa yadfen ɛad zi ljaliya-nneɣ iɛizzen itirin di lxarij. Lmuhim, in ca Llah, ra din i d-ɣa yasen ɛad, in ca Llah, ad sɛun ijj n lɛuṭla taṣebḥant. Am min itɛeqqaben, netmenna-yasen in ca Llah ad ɛeqben salimin ɣer diyar lmehjar. U lmaṭar haqqum qa txezzam days. Min naḥiyat mani yeǧǧa, ini d-ɣa yadfen ɛad haqqum diha yexwa. Ɣar ssaɛet-a ɛad, ɣar llaḥḍa-ya i zi dawem teggeɣ vidéo-ya, wa da ura d ijj n ṭeyyara tɣedfet, yeɛni wa da ura d ijj n ṭeyyara tɛeqbet. Illa aytmatneɣ qqaren di sin diha, iǧǧa qa kulci iɛemmer. Yeɛni qa tɛeqqaben. Rxu qa-neɣ di lmaṭar ɣar berra, mamec twaram. Ay qwem aytmatneɣ qa ggan. Aktariya dinni ṭeyyara nhar-a Hulanda d Uliman. Aktariya ṭeyyara Hulanda d Uliman. Amma bixuṣuṣ ṭeyyara nni ɣa yadfen nhar-a, fa din taqriban rebɛa n ṭeyyarat, tbarek Llah, zi 10-nni, marra zi Bruxelles. Rebɛa n ṭeyyarat zi Bruxelles. Idan aqqa mamec twaram, aytmatneɣ ljaliya qa ggan ad ɛeqben, a ten-issiweḍ Rebbi ɛla xir in ca Llah. Mamec asen-netmenna, mamec neqqar bda, yeɛni mamec d-usin, ufin listiqbal mliḥ, netmenna-yasen in ca Llah ad lmuɣadara, rexmi ɣa raḥen arḍ lwaṭan, ad rqan kulci mliḥ ya Rebbi. Ur bda qqaɣ-t u tɛawadeɣ-as-t. Ljaliya tɣiman d ipilan n Arrif. Ljaliya tɣiman nihni ǧǧat tsas n Arrif. Bda ntaf-ihen akineɣ di ay ḥaja, tameẓyant, ameqqran. Idan الإخوان, hada nci nxanuyat wa usiɣ-d danitati ca ggiɣ-awem vidéo-ya iǧǧan d ameẓyan, ijj n taḥiya tameqqrant i lmucahidin-nneɣ. Lmaṭar Uɛarwi isǧir taqwem s sskat. Rxu i ntḥissa, bda qqaɣ-t, rxu iǧǧan ntḥissa illa ɣaneɣ lmaṭar. Rxu iǧǧan qa illa qa ṣafi ɣaneɣ lmaṭar. Hada ntati deg Uɛarwi. Umezwaq, teẓrim, wa ǧi bu ḥetta ltemmak, zeɛma ṣṣaraḥa, yeɛni waqiɛiyin, tuɣa wa ǧi bu lmaṭar. Tuɣa tḥesseb ca ncin d lmaṭar بصفة نهائية. Idan haqqawem ad beddeɣ danitati, ca d-nṣewwer aytmatneɣ ljaliya xaw qa teffɣen. Niqa ggan ɣar diyar lmehjar. U mamec dawem nniɣ aktariya ṭeyyarat Hulanda i dinni d Uliman. Amma bixuṣuṣ, yeɛni, tɣayyar f nnhar-a, 10 n ṭeyyarat, dayes, tbarek Llah. Rebɛa n ṭeyyarat marra zi Bruxelles, zi Bruxelles, yeɛni ṣḥab Belgique, qqar-asen qa mujudin. Ṣḥab Belgique ɛad qa d-adfen ɛad. اللهم بارك، مرحبا بهم. مرحبا بهم ɣar tmurt-nsen. Wellah, merḥba bihum s waṭas. Idan tanitati tteɣṭiya-nneɣ. Nuzzel ɣar lmaṭar, nṣewwer-awem cwiya lajwa, مغادرة جاليتنا الغالية، niɣ ljaliya-nneɣ ɛizzen, s ɣa nini s tmaziɣt, arḍ lwaṭan, parki haqqawem, ɛad qa tǧiret, twalam qa ssaɛet rxu d rfjaɛ. Wa da ura d ijj n ṭeyyara rxu d ɣa yasen, qa d ijj n ṭeyyara kul nni d ɣa yasen wa. Yeɛni wa da ura d ijj n ṭumubil rxu d ɣa tadef rxu d abrid. Danitati ɣa ṭeyyara n kul nni d yeggwan. Lmuhim, qawem ha lmaṭar, isɛedda sskat, zeɛma ṣṣaraḥa parki g umcan-nnes, parki yemɣa. Mamec dawem qqaɣ bda, ar rxu i ntḥissa illa ɣaneɣ lmaṭar. Amma qbel qa tuɣa ndipana wa. Lmuhim, tteɣṭiya-nneɣ ar danitati tkemmer. Ijj n taḥiya tameqqrant i lmucahidin-nneɣ, d lmutabiɛin-nneɣ, سواء داخل أو خارج أرض الوطن. In ca Llah, ataf lmuḥtawa i ntag niɣ lmuḥtawa dawem tqeddam, ataf itɣima rebda ɛaili, ataf rebda itɣima muḥtaram, ataf rebda iteɛjib-awem. U ncin in ca Llah zzay-wem i ɣanin ɣar zzat. Amma bixuṣuṣ taḥalil n test, xda yessawaren aṭas niɣ aṭas n yaytma-nneɣ tseqsan-i, qqaɣ-asen in ca Llah taɛala xas nessiwer x nnuqṭa-ya ḍaruri. Xas nessiwer x nnuqṭa-ya ḍaruri. Minzi ncin nessakkad ɛla laqal ijj n tebrat tameẓyant x ljaliya. Bda neqqar-asen ljaliya merḥba, merḥba, merḥba. Fa ay ḥaja ḍarrat nni xas nessiwer. Tantati xas niri waqiɛiyin. Lmuhim, ak rɛwina i zi tḥissiɣ rxu iǧǧan da di lmaṭar d asemmaḍ, ak lǧewwa iǧǧan hadi danitati. Ad awem-tqeddmeɣ ijj n taḥiya tameqqrant zi raǧaɣt n wur-inu. U tcakkaɣ-ken-iw x lmutabaɛa, u tettu ca ddeɛm ma bda lixwan s like, minzi s les likes-nwen i da ɣ-iticcen ɣana, ɣ-iticcen yeɛni lḥwayej ḥuma nani ɣar zzat ɛad. Yalla, ar danitati xtatmeɣ vidéo-ya. Ad issiweḍ Rebbi ljaliya-nneɣ ɛizzen, tini di lxarij, ɣar tmurt-nsen, niɣ ɣar tmurt wis tnayen-nsen, ma ya Arrif iǧǧa tamurt-nsen nican, ɣar بلدهم الثاني di Ɣaṣafan, salimin in ca Llah taɛala, u ɣaneɣ d-ɛeqben salimin. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.